ong·ode nang·na ka·sagipa dongaia. Mitcha ka·saanio pangchake aganjaenga. Mande skana ka·sae dakchakrikaniosa pangchake aganenga. Hello, ripengrang, rimchaksote, da·obataia na·simangni channel-ko ra·bataijok, ian sakgnini channel-ko share ka·atenga. Ian screen-o mesokatenga, ripengrang, aro video-ni ka·maoba link-koba on·atenga. Na·simang re·ange support ka·na gualnabe.